Joppe sura ɲerundi. Ken palle, tunka dumanten dali Nuha da. An ken dan korencu, xaro furenŋa. Bawo an bahane an kile telengonten kamma ke sere su noxo. An na daba yigu ɲeri, a do daba yaxaru ɲeri wutu daba halale suyi. An na yigu bane do yaxarin bane wutu daba haramunte suyi. Na yigu ɲeri do yaxaru ɲeri wutu yelingen none suyi. Kudi soxodin nan canki do ɲiɲen dammancuyi. Bawo bito ɲeri lenki falle, ŋa kamme litini 40 bito. Kiyen do wuro. Ngeri fofo taga ɲiɲen kamma, ŋa su burxana. Nuha ri tunka dumante ɲameriyen cuɲa ti moxonŋa. Tufana ŋamen garini birebe, kende ɲi Nuha wuyinŋa 600 sine. A ro furenŋa. A di reɲugundi yaqqe. A di kallu yaxaru. Kudi nan kisi tufana ŋamenŋa. Daba halalen do daba haramunte, yelinŋun do ɲiɲodu foni, i suri kati Nuhayi, yigo do yaxare. Minaro furenŋa, xoye Alla gere ko Nuha da moxo be. Bito ɲere dangi falle, tufana ŋamen joppe ɲiɲen kamma. Nuha 682 bita 17. Kammun do ɲiɲen jimmange sinin cura kunŋuɲi. Kammen xenuriyenŋa, 40 bito. Aw texene kiyen do wuro. Ken kota baneyi, Nuha ro furenŋa. A di yaqqen di reɲugu. Sami do Hami a do Yafesi. Da kalle yaxarun cikki. I kundo gundu foni, kadu foni, ɲiɲedu foni, yelingen nonencu, kefini kampa gumencuyi. Tegefo yonkinten none suri kafini Nuhayi furenŋa. Ken tegefo suri fillo fillo, yigo do yaxare. Xoy Alla gere ɲameriyen kini moxo be. Ken palle tunka dumanten de furen laqqen texe Nuhayi. Tufana ŋamen toxorono ɲiɲen kamma 40 bito. Jingabo ɲiɲen kamma maga furen tenbana bakka ɲiɲenŋa. Ŋamen xoro, nan kesefo. Furen toxo lingiri langarana jin kamma. Ŋamen kesefo na ɲiɲen kamma gidi gilluncu toni. A wurugu gidin tombo ku kamma ti sogone 15. Ferganke su ga ɲi dillene ɲiɲen kamma, a kara. Yelinŋu, kari foni do gundu foni, a do ɲiɲedi foni do hadameremu, a su kara. Fofo ga ɲi negunu ɲiɲen kamma, a kara. Ken moxo wa ni, tunka dumanten gere tegefo yonkinten cu burxa bakka ɲiɲen kamma. Hadameremu, dabani, ɲiɲedi foni, a do kammu ɲelinŋu, i su burxe. Nan toxo Nuha do kubenu ga ɲi da batte furenŋa. Jin kesefoyende 150 kota a ɲa ɲiɲen kamma.